Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi nexdem tasti croustille. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Dagi, en premier, ad zwireɣ di rruz, ṭṭfeɣ takasrunt, rriɣ ciṭuḥ l'huile d'olive akked ciṭuḥ n wudi. Dagi, ṭṭfeɣ-d yiwet n lkila n rruz basmati. Ad tessirdemt akkenni deux, trois fois alamma d-uɣalen waman-nni akkenni clair. Ensuite, ad t-id-tḍeqqremt ar daxel tkasrunt-agi-nni. Ad tḥemṣemt akkenni waḥed 1 minute. Ad s-ternumt sin n lkisan n waman irekmen, akken i teẓram, rruz, yiwet n lkila n rruz, snat n lkila n waman irekmen akked lmelḥ. Ur tettut ara lmelḥ, dagi sneqseɣ-as i la plaque-inu, rriɣ-tt ar numéro 4. Ɣummeɣ-tt, dayen ur treggimt ara, ǧǧemt-tt akkenni à feu doux alamma twalamt dayen xemmen waman-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d le poulet-agi-nni kan akka i t-id-uɣeɣ. Yexdem déjà, ad t-id-neqlu kan. Xemmeɣ ciṭuḥ n zzit akked ciṭuḥ n wudi lmeqli, ad t-id-qluɣ s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la sauce. Ṭṭfeɣ dagini la crème fraîche neɣ la crème liquide. Txedmem waḥed tlata tɣenǧawin-nni la crème fraîche. Ad s-ternum snat tɣenǧawin la mayonnaise, akka i tettwalim. Dagi ṭṭfeɣ-d la sauce-agi akka i twalam, akka i tettnuzu. Dagi ad s-xedmeɣ tlata tɣenǧawin, snat ar tlata tɣenǧawin. Dagi ma tebɣam la sauce sucrée, xedmut-as la sauce soja sucrée. Rnut-as akken i taɣenǧawt tameqqrant la sauce soja sucrée. Win iḥemmlen tiẓuṭ. Win i iḥemmlen, semḥut-iyi, salé sucré. Rniɣ ciṭuḥ dagi n lmeɛdnus, rniɣ ciṭuḥ ifelfel-nni azeggaɣ, paprika, un peu de persil. Atan anda twalam, la sauce-nneɣ tewjed-d. Nekkini ad s-xedmeɣ lmelḥ. Nniɣ-d win iḥemmlen salé sucré, ad s-ixdem la sauce soja sucré. Ad s-yernu ɣer daxel taɣenǧawt neɣ snat. Attan la sauce-nneɣ anda i tewjed. Ata yuɣal-aɣ-d rruz-nni, rruz-nni atan akka i twalam yewwa, yeswa akk aman-nni. Atan akka i twalam aɛeqqa ɣer gma-s, ur yenṭiḍ, ur yefsi. Nniɣ-d ḥekmut-as ad yeṭṭef akken i waḥed 10 dqayeq. À feu doux i d-nniɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad kkseɣ le poulet-nni-nneɣ ar sufella le papier absorbant bac ad s-nekkes akk le gras-agi-nni. Hatay, ad s-rnuɣ akk sufella, après ad sefḍeɣ akk akka sufella diɣen s le papier absorbant, ad s-id-kkseɣ akk le gras-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-gezmeɣ akka, akka i twalam, les morceaux imecṭuḥen. Hatay. Yetteffeɣ-d d aẓidan. En plus, dderya-nneɣ irkelli akked annect-agi akk iḥemmlen irkelli. Hatan ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Dagi ṭṭfeɣ-d une assiette, xedmeɣ-d ar ɣur-s rruz-nni akka i twalam, nniɣ-d ur yenṭiḍ, yeffeɣ-d aɛeqqa ar gma-s. Ensuite, dagini rniɣ-as-id sufella la sauce. Atay la sauce-nni akka i d-nexdem lwaḥid. Nniɣ-d win iḥemmlen salé sucré, ad s-yexdem ar daxel la sauce-agi, la sauce soja sucré. Rniɣ-as-id sufella le poulet-nni akka i twalam. Dagi rniɣ-as la sauce-nni akkenni i nexdem dɣa ar daxel la sauce. Dagi ad s-nernu lebṣel-agi-nni akka yeqlan, akka i yettnuzu. Hatay, ad s-nernu akkagini sufella, yettak-as-id le goût, ay acek-it. Ad s-nernu ciṭiṭuḥ le meɛdnus, le persil, hatay nekkini d winna akken i yettnuzun. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.